daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level ja iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Kristjan. Tervist. see on ikkagi audio podcast ka. Mm-hmm. Sa ei saa niimoodi lihtsalt lehvitada. Tere! Ma ütlesin tervist. Või see? Raadio kuulajad. Te näete mind. Te näete mind, lehvitan teile. Jaa. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 291. Ja Allan räägib, kuidas ta läheb, ma kontrollin korda Kristina. Ei, miks ma endast räägin? Räägime ikkagi jätkuvalt Ragnaris, kus on Ragnar? Ei, need on numbrid. Aga Ragnar on haige ja siis me otsustasime, et Ragnar jääb koju. Ragnar ei tule siia. Ja. Ei luba. Ei, lihtsalt ei lubanud. Puht füüsiliselt ei lubanud kohale tulla. Aga ta on mõtetes meiega. Mõtetes alati meiega. Mm-hmm. Jeesus Kristus. Kristjan, kuidas sinul läheb? Sina kui kõige värskem külaline selles saates. Kõige rohelisem. Roheline olen ma küll, jah. Et ma just ennem kuulasin pealt, kuidas te rääksid kõige viimastest videomängu teemadel ja siis mõissin, et ma olen nagu mingi vanaisa, kes tuleb hakkab rääkima vanadest asjadest siin tõenäoliselt. Aga, no. Et siis kui sinu ajal sai mängitud. Ja kui back in the day, aga noh, kui ma haiget inimest asendan, siis ma loodan hakkama saada. Haiget inimest. Haig inimese asendaja. Ongi. See on hea. Võin lihtsalt lisainfoks ja öelda, et Kristjan on minu kolleeg Õhtulehest spetsialiseerunud. Ära ütle seda. Ta juba mulle rääkid. Ütle viisakalt. Eesti alternatiivsetele teemadele. Eesti kajastab Eesti GTA-d. Eesti alternatiivelu. No, kelle jaoks alternatiiv, kelle jaoks nagu iga päev. Samaline päev. Heakene küll. Liigume ilusti kiirelt kommentaarid juurde ära, sellepärast, et neid on hästi vähe. Discordis Paavo kirjutas uus saade, samad tossud. Mm-hmm. Ja sellepärast Ragnarit, see on üks põhjustest, miks Ragnar tõrnud tulnud. Sest tal... Ai, ketsid kulusid. Ketsid kulusid, jah. Mm-hmm. Kunagi oli lugu ka, potased kulud. Potased kulud MC Vimpel, jah. Ja siis, see oli vist sel aastal, kui see Marp selle kuriti uus versiooni nii-öelda välja lasi. Vist, jah. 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 Mõlemad on head lood. On. Ainult, et Marsil ei olnud seda Do you wanna be a reindeer? Mis on klassikaline moment sellest laulust. Mm-hmm. Võt, kirjutage meile. Jätke igale poole kommentaari, sellepärast, et muidu on kuidagi nukkeliseks. SoundCloud, Facebook, podcast at level1.ee ja Discord ja siis tõenäoliselt võib-olla keegi on Instagrami või Twitteris jätnud, aga ma ei ole lihtsalt näinud neid. Ja DM-iga meile. Ja slaidiga DM-idesse. Sellest tulenevalt siis Õhtulehest ilmus uus mis muss on saada sinna tekkis seksioon, mille nimi on slaidi mu DM-idesse. Aga see on lihtsalt see, et kuulajad küsivad võtta või no vaatajad küsivad. Mitte midagi kõlvatut. Võib-olla. Okei, võib-olla üks... Kuulajad võivad ka slaidida ebasündselt. Jah. Okei, üks oli nagu siuke veits veider küsimus. Võib-olla kaks. Aga mitte kas nagu nii. Kas sa näite tuu? Ja nagu küsiti, kirjaut oli saad, üks tüüp küsis, et millal, kui vana ta oli, kui ta süütuse kaotas. Ma ei tea, kas see nagu kvalifitseerub klassikalise teem, mis laidimisena. See pigem tekib küsimus, mis sa selle infoga peal hakkab. Ma ei tea, juu, siis teda huvitab. Äkki ta kaardistab nagu kõik Eesti räpparid. Siis ta on nagu mingi Exceli tabel, kus on kõik järjes pandud vanus. Siis kalkuleerib, millal ta ise peaks kaotama. Võtab selle aritmeetilise keskmise. Kas on veel liiga, kas on liiga hilja alustada räppikarjääri, kui ma kaotsin enda süütuse 23-aastaselt? Ja olen ise 17. Ja. Aga arvutuse tulemused näitavad nii. Võt, aga räägime mängudest, mida me mänginud oleme. Allan, sina oled vast kõige värskemat asja mänginud nendest kõikidest arvukatest teostest, mis me oleme kirja panud. Ehk siis, millest ainult mina kirja paningi. Jah. Sa mõtled Ghost Runner. Ghost Runner, mõtlen. No, Ghost Runner on jah, üksik isiku vaates platvormikas, kus siis eesmärgiks on nii-öelda takistusi ja vaenlaseid alistades siis, mis ta, kuidas ma kirjeldasin pilvelõhku ja lõppu jõuda
ja seal võidelda siis ühe pahalasega, kes siis kogu seda nii-öelda inimkonna ehitatud püstikut siis manageerib koos teiste kurjamitega. Hästi raske mäng on see. Ütleme niimoodi, et puldiga seda läheb keeruliseks, ütleme niimoodi, et ei ole just kõige mõnusam puldiga mängida. Aga visuill on tõsiselt hea ja nagu mängu ülesehitus ise on ka tegelikult hästi lahe, et kui sa sellele nagu, kui sa ära klikib, siis võib üsna kiiresti see mäng meeldima hakata, on päris raske ära panna seda. Muidugi seal on see point ka, et kuna sa saad hästi palju surma, et siis tekib see nii-öelda hasardi moment, et aga ma tahaks ju edasi saada. Et jah, siuke, ma ei tea, tundub siuke hästi pikk mäng olevat, sest ma hetkel vist olen mingi 4-5 tundi umbes seda mänginud ja mul on vist kolmas või neljas maailm alles käsil. Et selles suhtes ikka põhimõtteliselt tund on üks level keskelt läbi. Ja et kui Ragnar oli ühes saates mures, et see Ghost Runner saab siuke pisike 5-tunnine mäng ole, et siis ma arvan, et ei, see pigem on siuke 20-tunnine mäng. Kuigi How Long to Beatis oli kirjas, et see on vist mingi 6-8 tundi, aga ma arvan, et see on ikka väga oskuslikul mängijal. Siis põhimõtteliselt selgub, et kõik teised saavad hakkama täpselt selle ettenähtud ajaga. Siis sina oled see, kes 15 tundi hiljem, no nii! Level 2, let's go! Kuigi ma avastasin seal ühe asja, et seal ei pea tegelikult kõiki vaenlaseid maha nottima, vaid sa pead leidma selle koha, kus sa saad nagu rahulikult edasi liikuda. Et siuke variant on ka veel seal. Cheesida. Jah, cheesida. Kas seal mõõrad ka on? Seal on sellel sinu tegelasel ongi ainult katana. Ja siis... Mis sa haksid ütlema? Kant? Kant on käes. Ei, jah, katana on käes ja siis sellega tulebki nii-öelda vaenlasi talistada. Et siuke, ma ei tea, tore mäng on, mis vahepeal tekitab frustratsiooni. Kas nagu, kuidas ta jookseb? Hästi. Ütleks silma järgi, et siuke 60 kaadrit on, tuleb kindlasti ära. Sa ei saa silma järgi hinnata inimese silm, nagu me teame, kõik aastate jooksul internetist õppides ei suuda aru saada nendest kõrgetest numbritest. Kus juures mingil määral ikka saab, siuks enam-vähem vahemi, kus sa saad ikkagi kätte. Aga ei, selle probleeme nagu jooksmise osas ei ole, et see... Et ta, ma arvan, et ta on vist 4K-s resolutsiooni mõttes. Meil, vist on 60, vist on 4K-s. Ma ei tea, Digital Foundry ei ole sellest analüüsi täpselt teinud, siis on kõige keerulisem öelda, aga no, mõtlen, et silma järgi niimoodi paistab olevat. See on hea, see on väga positiivne. Ja. Ma olen siia maani mõtlen, et kas ma peaksin seda mängima mitte. Jah, pead. Ah, okei, kohustuslikus versioonis. Ja. Aga Cloudpunk? Cloudpunkist vist Ragnar on rääkinud. Ja siis, okei, siis ma lihtsalt mundin selle eelmise saate jõuta siia vahe. Ei, tegelikult ei. Äkki me kuulame, äkki me paneme pausile, siis me kuulame ja siis sa nagu teed nagu selle uuesti esitluse. Ei, Ragnar räägib seal nagu minu asemel. Lõikan selle pea sinna lihtsalt. Ei, selles suhtes, et Cloudpunk... Jah, nagu Ragnar ütles, on ta voxel graafika, aga siuke kohati veel pool arengujärgus mäng, sinna alles iljuti tuli see üksikisiku vaates nii-öelda liikumise osa, kui ka nüüd on siis autosõit. Et ongi siuke postiljoni simulaator, aga ta teeb kõike nagu paremini kui Death Stranding. Suts, et sinna nagu lugu on selline, mis... Sulle ei loobita kohe nagu kõike kätte, vaid see lugu hakkabki vaikselt nagu nende missioonide käigus niimoodi mõnuselt edasi arenema. See oli ka siuke, kuidas ma ütlen, kui ma seda alustasin, siis põhimõtteliselt esimesed paar tundi oli nagu täiesti võimatu seda kinni panna, lihtsalt see on nii hea. See lugu haarab kaasa ja siis ongi see visuaalne külg nii-öelda on ka hästi hea. Kui sa mõtled, mis siin kragisib, siis jah, mõtlesin küll. Mõtlesin korra, kuridi, et kas ma unustasin nagu selle lõkke volüümi alla panna. Liigutasin ennast taha poole korra ja siis... Kõlas natuke sellise hirmselt.
Sinu tool on okei. Okay. Natukene. Natukene ikka. No, okei, okay, nüüd natuke kuulsin. Aga ühesõnaga, jah, ei, hästi ilus mäng on ja see loo osa on ka siuke, mulle meeldib, et siuke igapäevased tegevused, aga kuidagi väga maitsekalt nagu ettekantud. Tasty. Mm-hmm. Or tasteful. Kus sa mainisid Death Strandingut, ma panin selle mängu tööle üks päev. Ma panin ka, ma kiirustaks see kinni. Mitte, ma nii kiirelt kinni ei pannud, sellepärast ma alustasin alguses seda teatud põhjustel. Aga, ei, mitte teatud põhjustel, vaid selle põhjustel, et PlayStation Plusis salvestuste pilve laadimine ja sealt neid, nende kätte saamine on tüütu. Mm-hmm. Tüütu jant. Sa pead mingi kuredi eraldi neid ükshaaval sinna üles lappama ja siis kui sa tahad neid üles lapata, siis peab mäng installitud olema, mis on nagu ekstra tüütu, sellepärast, et PlayStation 4 peal need kuredi laevad mingi 300 aastat alla. Aga mõtle veel... Ja siis ma pean seda tegema lihtsalt selleks, et korraks kuskil menüüs käia. Jah, ma tahan need salvestused pilve laadida. Ah, seal ja on veel uninstall uuesti. Vastupidi on see ka, et kui sa tahad neid pilvest siis nagu uuesti kette alla saada, sul peab ka mäng installitud olema ja sa pead mängu korra käima panema samamoodi. Et sa saaksid nagu alla laadida need uuesti masinasse. Okei. Kas te arvuti versioon olete ka proovinud? Ei ole veel. Ta on nagu mingis mõttes on hinge peal, et tahaks nagu proovida, aga samas kui ma PlayStation 4 selle käima panin, siis kadus jälle nagu isu ära, et jumala eest ei. Sest ma ei tea, absoluutselt kuidagi see mäng ei istu. Jah. No ma ütlen selles suhtes, et kui võrrelda Cloudpunk ja Death Strandingut, visuaalselt loomõttes on kaks täiesti erinevat mängu, aga see nii-öelda mõte, et sa oledki nagu kuller, on sama, aga see, kuidas Cloudpunk seda nagu serveerib sulle, kuidas Death Stranding, et see on nagu kaks eri asja. Üks on depressioon. Death Stranding on tõesti ja, depressioon. Ja seda mõtlesin ka, ja teine on Cloudpunk. Aga ühesõnaga, kuhu ma tahtsin jõuda, on see, et see algus on mingi fucking mental ikka. See, kuidas ta seal need... Mis see algus on? Ta, no, algab sellega, et sõidab kuskil mägedes selle kuridi mootorrattega, on ju, siis tuleb see vihm ja need nähtamatud koletised ja siis hakatakse kohe rääkima, et kui sul on mingi tuums ja sa näed neid kuridi mis iganes asju, siis seal on see mingi kolmas sõna, kes plahvatades uuesti ellu ärkab ja midagi siukest. Ja siis mingid vennad langevad seal kuridi tõrva sisse ja tulevad mingid nähtamatud vennad taevasse hõljuma ja siis sa oled kuskil rannas vaalade, surnud vaalade keskel ja paljalt ja kallistad beebit, kes muutub tindiks ja see on nagu what the fuck ja see kõik on mingi esimesed mingi tund aega lihtsalt mingi cutscene ja mõtlesin, et et tahaks mängida ka ja siis vaatad cutscene korra saad natukene kanda neid kaste cutscene, heakene küll sama emotsioon oli kunagi mul Metal Gear Solid 3-ga kui ma olin selle värsket ostanud, läksin koju mängima, siis vaatad lihtsalt mingi poolteist tundi vaatad cutscenes. Ma olisin mängu mitte filmi. Mm-hmm. See on muidugi see ka, et Kojimal on veits aga sõike, tal ei ole seda filtrit. Keegi ei ole öelnud, et kuule, et see tseen on siin kestnud juba 10 minutit, kaua me vaatame ühte venda lihtsalt kuskile kaugustesse vaatamas. Mm-hmm. Siis ta ütleb, ei, see kõik on kunst. Aga mõtle, kui ta päriselt filmi teeks. Mõtle, kui ta Eesti filme teeks. See, 20 minutit troonikaadrid. Oi jumal ei. Mis see oli see püha tõnu kiusamine või mis Eesti film oli? No see on ka Eesti film, jah. Seal troonikaadrid veel ei olnud. Seal ei olnud. Siis ei olnud, jah. Siis ei olnud, jah. Aga kui see oleks, Jah, aga see kuredi Skandinaavia vaikus, see oli küll nagu rets, mingi must valge ja siis nagu mingi jõhkralt troonikaadrid. Ja siis hästi palju ollakse vait ja lihtsalt vaadatakse üksteise poole. Ja siis kõige suurem action on see, et realist läheb kuskil söökla vetsus, lööb mingil vennal lahti. Aga mingi okay. Eksistentsiaalne äng on. Jaa, tal ei meeldinud see lahti löömi, ta lihtsalt nagu pidi seda tegema. Ta lihtsalt tegi seda. Ta tegi nägu, et ta meeldis. Minu arust oli lihtsalt siuke tuima näoga, nagu tikka on lihtsalt. Ja oligi kõik. Ja.
karm on see Eesti elu. Ja see oli mingi eriti nukker söökla ka, kus mingi kõidi piimasuppi makaroni söödi põhimõtteliselt. Selline, kus on võrguga, juukse võrguga täditõrikud sööklas. Ma ei tea, võibolla. Suid sees, jah. See on see, vaata, kus... Tukku kub toidu sisse. Ja kus sul mingi resti pealt võtad selle kandiku ja lappad mööda seda kuri deleti edasi. Ja... See on suhteliselt suuke õõvastav. Ühesõnaga, Death Stranding, jah. Death Stranding lõppes kui ikkje peldiku sananeerimisega. Ja. Mängija jaoks. Ma no, Kojima jaoks kindlasti. Kojima natuke onaneeris peale seda, kui see mäng välja tuli. Aga Death Stranding kus päris onaneerimiseks ei läinud seal piirdud ikka muude hädade, vajalike hädade leevendamisega. Mhm. Eriti tähtis on see, et seal saab uriini ja fekaali pommidega vaenlasi tappa. Mm-hmm. Kehavideliku granaadid. Ja olgu siis öeldud, et ma lõpuks ometi kaks nädalat hiljem, oli vist kaks nädalat, ootamatu. Ja kaks nädalat Mario Kart Live Home Circuit release date oli 16. oktober ja ma sain selle kätte... No põhimõtteliselt kaks nädalat. Kaks nädalat hiljem, jah. Jah, veids mingi 29 äkki või 28, midagi sinna kanti. Nii et läks ikka päris korralikult. Sa said selle päev pärast, sa said podcast ilmumise päeval, said kätte selle. Sain ma, podcast ilmumise päeval. Eks siis neljapäeval? Jah, neljapäeval. Ja. No põhimõtteliselt päev vähem kui päev vähem kui kaks nädalat. Jah, see oli 29 isegi. Joh, ei tii. Ma jõudsin selle tööle panna, selle auto, sõitsin natukene põranda peal ringi, kiusasin enda kassi, kellele see ei meeldi, et tegi kahistas selle peale, siis kui ma tõmmasin talle rämedalt mingi kordi nina ette, siis ta vaatasin, juu, rõve, ja siis ajasin natuke tagada, aga ma seda rada ei hakkanud heitama juba, siis ma panin kinni selle. Vaata, et Pärtel selle kaardi peale ei urineeri. Mhm. See on laua peal, ma ei usu, et no, nii kõrge. Andril oli capture card ka. No jah, aga... Selja kotis. No jah, aga ju siis on, ma ei tea, kasvatuses asi. Võibolla. Kas on vise Andri poole? Ja, tema kassi poole rohkem. Hea kõne küll. Kristian, mida sina oled mängid? Mis asi Green Hell on? See on see džungli mäng. Ega ma väga hästi ei tea, tegelikult ma isegi ei tea, et kas on see õige mäng, mille nime ma panin, aga minu arust oli. Oota, nii? Te panite siin igasuguseid mänge, mis on nii värsked ja nii huvitavad, nii underground arvatavasti ka, aga kuna mina igapäevaselt mängin väga siuksed ühte väga vana moba, millest, mis on isegi piinlik tunnistada ja vahepeal siis CS-i, siis ma mõtlesin, et mis on sellised viimased asjad, mida ma olen veel proovinud mängida ja siis tuli meelde, et sõbraga proovisime mängida kõigepealt siis tahtsime midagi koos mängida just, et oleks lõbusam Discordis juttu rääkida ja esimesena siis võtsime siis selle Green Helli, mis on siis kus sa pead siis džunglis hakkama saama koos teistega. Ja see ei läinud meil kuigi hästi, no suuresti tänu minule sellepärast, et seal on koostöö on tähtis, aga mina siis lihtsalt kõndisin ta juurest ära ja siis sõin suvalise seeni, mis ma leidsin ja siis oksendasin ja siis kaotasin kuskil järve kaldul teadvuse ja pärast seda süüdistasin teda, et tema mind ei aidanud. Okei, aga mis mängus juhtus? ja siis märksin üles, siis hakkasin mängima. Ta tundus kuidagi liiga keeruline ja liiga palju süvenemist, aga mu sõbrale tundus, et see meeldivad. Tema kohe mingi hakkas seal mingisugust tokki teravaks saagima ja tegi vist isegi lõkke üles ja siis proovis mingi lindu kätte saada. Aga ma enamus ajast lihtsalt kõndisin suvaliselt ringi ja siis topsin suhu kõik need taimi. Ja see kõlab nagu rast. See kõlab nagu põhimõtteliselt paljud need eluajamissimud. Aga rast on selles mõttes lihtsam, et seal lihtsalt mingisugused väiksed poola lapsed lihtsalt tapavad su kohe mängu alguses ära, aga selles Green Hellis oli küll vähemalt see loodus nagu
mingid kaanid tulid mul jala külge, kui ma läksin läbi õe ja igasugused muud probleemid olid. Ennast ära tappa ka ei saanud, nagu, mis on täiesti seosetu, et kui ma kuskil džunglis olen nagu lampi niimoodi, siis võiks see optsioon ikka olla. Fucking jah, mul tuli praegu Rustiga see meelda, et kunagi kui sõpradega sai mängitud seda, see oli mingi kamp ründas meid öösel. Ja siis, kui me nagu enda seda kindlust kaitsma läksime, siis tüübid paid mikrofoni sisse. Please don't kill us, we are black guys, you can't kill us, then you're racists. Okei, okay. See kõlab väga legit. Ja. Ma usun kindlasti kõike, mida internetis öeldakse. Eriti kuskil mitmik mängus. Ja. Aga selle mängu lõptulemus oli see, et pärast paari tundi siis mina refundisin selle. Või see on just nagu enne vahetult 2 tundi vist, et seal on mingi limiit peal igatahes. Ma sain raha ilusti tagasi ja rohkem ma seda ei pidanud, aga siis mul tuli järgmine suurepärane mõte, et mängiks siis midagi lihtsamat koos, et mis oleks siis selline, noh, ei oleks nii palju siis mähkimist kuskil džunglis ja ei peaks mingi tund aega siis tegelema mingisuguse orava püüdmisega. Aga no selle, siis me võtsime selle Way Out siis. Aga no see lõppes ka minu pärast jällegi selle koos mängimine. Aga sellele ma refund ei teinud. Et seal mis on nagu hea mäng, mida sõbraga koos mängida, sest sa ei saagi seda üksid mängida. Nii. Aga saad, kui sa nagu üks saaval liigutad neid hästi kiirelt. Ja, aga kuna see vangla temaatiku mulle väga meeldib, nagu nii sarjades kui filmides ja päris elus, nagu lugedad nagu teiste inimeste vangla elust, mitte nagu selles mõttes, et ma ise nüüd ulult tahaksin sinna sattuda. Kus on käid patari vanglas tihti või? Kui üldse. Ühe korral on reivil käinud see. Aga see oli hirmus. Rohkem ei läheks. Aga see mäng on jällegi, et seal on nagu teine probleem, et ta on nagu liiga lihtne ja liiga sõike lineaarne. Et mul kadus just sellepärast huvi ära, et ma lootsin, et see on veidi rohkem nagu võibolla see The Walking Dead seeria, kus sinu need valikud nagu rohkem kuidagi lõptulemust muudavad või mingisuguski nagu asjade käiku. Aga nii palju, kui me seda siiemaani siis mängid oleme, siis ei tundu küll, et seal midagi. Et ta on, ja ei ole ka sellist asja, kus ma oleks pean sõbra peale karjuma, et miks sa nüüd teed nii väga valesti, et mida ma nagu igatsen nagu sellist, noh, sellised ärevust. See oli ka pettuvast valmistama. Ja see oli pettuvast, sest et mida sa siis nagu koos sellist väga lihtsat asja siis teed, et seal võiks ikkagi see olla, et teine inim osapool ajab siin närvi, et ta, noh, näiteks ei saa millegi hakkama või sina ei saa ja siis teil on ikkagi sõike hõõrdumine. Aga see, kui te mõlemad niimoodi vajutate klahvi ja toksite niimoodi lõbuselt, siis see ei ole just kuigi nagu meeld lahutav vist. Taan enda sõprust testile panna. Sulle võibolla meeldiks siis Super Mario Deluxe U või see Smash Super see ühesõnaga, see pika nimega Super Mario. Jah. Võibolla, seal saab üksteisel närvidele käia küll, päris korralikult. See mäng on üsna siuke clunky shit ka, et kaugel te jõudsite Way Outis? Me jõudsime sinna, kus me olime kuskil metsas ja kala püüdsime. Eks siis ei ole mitte eriliselt kaugel jõudnud. No vanglast välja, aga kuskil ja. Kala püüdsid, kus see kuskil, kus te nagu hullasite pisikeses lombis põhimõtteliselt? Hullamist nii väga ei olnud. Pisike lomp oli küll. Seal saab ju seal üksteist pritsima hakata põhimõtteliselt. Ja, no, ma ei ole mänginud. Ja, pritsid see küll. Ja. See on hea. Oli, ja. See on hea. Ja sõnaga sa oled nagu vangla põgenik, aga siis sa saad minna vangla taha metsa lustima ja enda sõpra pritsima veega. Sisuliselt sa saad, jah, nagu elada kõiki neid vanglas tegemata jäänud tegevusi siis teha seda vangla taga metsas kuskil. Minu arust Way Outi võlu on see, et noh, et võibolla gameplay tõesti on lihtne ja seda nagu nii-öelda seda sõimamismoment ei teki, aga seda saab nautida kui sellest suhteliselt halvasti kirjutatud lugu, nagu põhimõtteliselt nagu vaataks mingit sitta filmi ja siis naeraks selle, et see on nii halvasti tehtud. See on nagu, see on enam vähem sama. Naerad selle üle, kuidas
noh, kui nad vaata neid kuradi peldikuid lahti koogivad seal, mm-hmm. siis nagu tõmbavad ära ja siis vaatad, et tegelikult see on nagu, siin ei ole ühtegi toru, kuhu sa siit läheks näiteks. Või vesi. No seal on hea, et sa pead ise nagu oma need naljad leidma ja mingisuguse diskussiooni see sõbraga tekitama, et eks me ise tegime ka seda, et ühe selle tegelase nina oli hästi suur niimoodi, et ma ei tea, kas mina pakkusin või sõber pakkus just, et üks meist võiks juba sinna sisse pugeda ja siis peab ainult üks inimene nagu vanglas põgenema. No siuksed asjad on ja. Aga no need on kõik nagu siis oma looming nagu siis mitte siis mängu nagu tekitatud sellise nagu keskkond, et vahemalt annab fantaasia ruumi. Jah, fantaasia peab peal olema. Uh-huh. Ok. Kellegil veel midagi hingel mängude suhtes? Tahaks videomängudes parem olla. Tahaks videomängudes parem olla või? Uh-huh. Mm-hmm. No... Võibolla siis saaks Ghost Runneri 8 tunniga tehtud. Ma arvan, et ärme nüüd liiga uhkaks ka mine siin enda soovidega. Aga need olid siis mängitud mängud sel nädalal, enne veel kui uudiste juurde liigume, siis level1.ee, sealt võite leida Allani hästi lühikese põgusa lühidalt artikli Ghost Runneri kohta ja oota nüüd vist peaks olema, ei ole, never mind, praegu hetkel, salvestamise hetkel ei ole laivis, aga kohe läheb laivi selline artikkel nagu 10 parimat PlayStation 4 mängu läbi aegade, kus me siis saladuskattel võin öelda, panime lihtsalt tekstivormi eelnevas saates paikavandu tabeli. Mm-hmm. Aga samas kuulsime ka inimestelt, kes ei olnud saates kohal, nii et see on minu mõelest suhteliselt aus. youtube.com/level1.ee seal on kohe kindlasti olemas väike video, mis kutsub teid üles meid toetama. Saate YouTube'is joinida meie mis iganes members only klaabiga 299 eurtsi ja siis on musta materjali ja muud mudri sealt leitavad. Ja nüüd jõuame selle tõenäoliselt dokumendi kõige tihedamalt asustatud seksiooni juurde, milleks on kahe podcasti vahel ilmuvad mängud. See oli kõige tummisem. See on kõige tummisem nimekiri. Alustame 6. novembriga. Dirt 5, PC, PlayStation 4, Xbox One. Need for Speed Hot Pursuit Remastered, PC, PlayStation 4, Xbox One ja selle kuupäeva kõige krõbedam Paw Patrol Mighty Pup Save Adventure Pay, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. Fuck, mitmes mäng see juba neil on? Paw Patrolis või? Ma ei tea, oota, vaatame. Ma arvan, et see on ikka mingi vastus. Minu meelest neid on tulnud nagu Vendras sae laudu. Äkki neid lihtsalt üks sama mäng, mida nad kogu aeg uuesti välja lasid. Väga võimalik. You never know, GTA 5 ilmub ka kogu aeg. Siin on home media. Sest Switchil oli mingi Paw Patrol olemas, vist mm-hmm. üks ja mitu isegi, ma ei tea. Mis tark Google sul on? 2018 veebruar Paw Patrol on a roll kuulutati välja ja jõudis oktoobris kohale ja siis Mighty Pups on teine. That's about it. Ju siis nad lihtsalt suudavad sattuda kogu aeg meie vaata välja. Mm-hmm. Keegi mängib kuskil. Liigume novembris edasi 10. kuupäeva juurde. Tõenäoliselt kõige suurem asi on see, et Xbox Series X ja S jõuavad lõpuks ometi avalikus ette. Ametlikult, jah. Aga paljud seda ikkagi mängidega osta saab. Osta isegi vist saab, aga ise asi, millal sa kätte saad. No jah, Eestis on eriti nukker tõenäoliselt sellega. Vist üks A hetkel ainult. Kas neil on vist S-i ainult? S-i vist oli, jah. Mm-hmm. Aga liigume siis mängude juurde, mis nende ja muude konsoolide peale ilmud. 13 Remake, PC, PlayStation ja Xbox One. Aga see ikka lõpuks tuleb välja. Ja, nüüd see teoreetiliselt tuleb välja. Sest ma mäletan, et mul kunagi tekis Microsoft Store, tuli see pre-orderi silt, et aga see mingi suvel juba. Mm-hmm. Nüüd nad lükkasid siis selle vahepeal edasi. Täiesti õige. Okei. Okay. Nii õige. Kui see oli kind of interested, aga samas ma ei tea, kas nagu kohe esimesel päeval ostaks. Kui ma seda gameplay videot nägin, siis mul tuli meelda, et no, mul oli kogu aeg mälu sopis, et see oli päris äge mäng, mm-hmm. aga ma ei tea, kuidagi praegu sel momentil ta enam ei tundu nii äge mäng äkki. Ma arvan, et see esimese sooduka mäng näiteks.
esimese sooduka mängu oleks ta küll, jah. Lihtsalt point on selles, et sel ajal, kui ta tuli mingi 2003, et siis ta oli vaata siuke unikaalne, et ta oligi koomiksi stiilis. Mm. Ja seda selgeid graafikat väga ei olnud. Aga nüüd on juba seda suht palju olemas, et nüüd ta enam ei toimi. Mm. Nii nagu vanasti. Destiny 2 Beyond Light laiendus PC, PlayStation 4, Xbox One Stadia. Ütle veel korra, Stadia. Google Stadia. See on ka asi. Assassin's Creed Valhalla, PC, PlayStation 4, Xbox One ja siis hiljem jõuab muudele asjadele, uutele asjadele. Stadia on ka siin jälle. The Falconeer, PC, Xbox One, Devil May Cry Special Edition, jõuab Xbox Series X ja S peale. Series X ja asjad need. Hiljem. Series X ja S jäid mul varasematest mängudest ka juurde puudu, aga ta tuleb PS5 peale, aga mitte 10. novembril. Meil on praegu 10. novembril. Okay. Ikka veel. Yakuza Like a Dragon, ehk siis Yakuza 7, PC, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series X. Tetris Effect Connected, Xbox One, Xbox Series X, S, Jeesus Kristus. Ja lõpuks ometi kõige viimasena pakuga on Champions of Vestroia Switchi peale. Game of the Year. Game of the Year lihtsalt tuli ja võttis. Mm-hmm. Ja siis 12. november ilmub PlayStation 5, see sama, mis meie laua peal praegu on, aga mitte igal pool. USA's, Jaapanis, Kanadas, Mehikos, Austraalias, Uus-Meremaal ja Lõuna-Koreas. Ma selle Valhalla kohta küsiks veel, et seal oli mingi teema, et umbes Eestis ka võib olla seal. Kuidas sellega oli, et kas see oli siis mingi kaart oli kinnitatud või? Minu mõelest, kas see teema ei olnud mitte see, et tegevus toimub Eestile suhteliselt lähedal? Et sellega piirdus. Rootsi, Norra. Et nad on viikingid, jah. Ja võibolla siis nagu kaadri taga seilavad kuskil Saarema lahes ka natuke. Mm-hmm. Aga... Peeter ja Paul kuskil seal... Lähme sõidame Saaremaale. Yeah. Seda ma tahtsin küll küsida, ma mäletan lihtsalt, et mingisugune teema oli, aga kas see sai mingi järje ka, et umbes, et saab olla nagu füüsiliselt Saarema pinna peal. Selle jaoks on Battlefield 1 vist oli, või oli Hiiumal. Ei, see oli Saarema ikka. Saarema ja Hiiuma vist mõlemad oli äkki. Fuck, ma ei mäleta. Splinter Cell ka. Splinter Cell oli kindlasti hea Saaremal. Ja. Ja siis Call of Duty Modern Warfare saad Eesti laeva peal veel. Eesti registri numbriga laeva peal, sorry. Nii, aga... Aga Valhalla osas mina olen küll vastuse võlgu. Tuleb Eestile väga lähedale. Oli see teema. Oota, mida ma tahtsin veel uurida? Battlefield 1. Uh-huh. Kus kuredi kohas see oli? Ei, kumb saar oli. Uh-huh. Muumal. Mingi expansion oli seal. See oli hea, see In the Name of Tsar või mingi siuke asi oli. Mm-hmm. Ma mäletan, kuis kõige rohkem mängisin Battlefield 1 seda beta mappi, mis välja tuli. Ja ma ostsin õhinaga kohe selle täisversiooni ja siis ma mängisin seda mingi aeg ja siis mingi pool aastat või millal need kõik need enamike expansioni välja tulid, mingisuguse tulidki äkki mingi järgmise 8 kuu jooksul. Midagi sellistest, jah. Ja siis, kui need olid kõik väljas, siis ma ei olnud juba paar kuud mänginud, siis ma mäletan seda päeva, kus ma läksin sinna online ja siis ostsin need kõik ära ja siis panin selle Uplay kinni ja siis elasin oma elu edasi niimoodi, et ma ei olegi siia maani, et ühtegi mängin. Ei, lihtsalt ostmise rõõm. Jah, aga need oli mingi väike soodukas, sellepärast ma nagu ossin, aga ma saan aru, et ega mul vist praegu ka ei ole väga seal midagi teha, et need võrdumisest välja surnud. Ei, kus juures ei ole. Mängid on päris palju, aga minu mõelest Battlefield, okei, üks oli veel okei, aga viie puhul on näiteks suurim probleem ongi see, et need kaardid on nagu suured ja nad on nagu nii detailsed, et vastaseid kohati on nagu üliraske märgata seal. No, isenest on see nagu reaalne, aga samas nagu mängitavuse mõttes on see päris siuke tüütud asi, et kui kuskil mingi venda ongi istubki terve mängu, istub põõsast snaipriga, kütab seal teisest kaardi otsast vastaseid maha, et see on ka nagu tüütu. Mm.
mäletan kunagi mängisin Battlefield 2. Ei, Bad Company 2. Või oli see üks, mäleta, embas kumbas. Kuskil oli mingi siuke hea snaipri spot, aga see oli põhimõtteliselt selline, et see oli nagu suhteliselt avatud küngas mingi ühe palmi taga ja siis igakord, kui sa oli mingi nii-öelda snaipri rahing kahelt poolt kaarti, siis näed nagu kogu aeg, et üks tapad selle venna ära ja siis kuredi jookseb tagasi sinna ja siis uuesti ja siis vut jälle tagasi läheb. See oli naljakas. Vist Battlefield 3-ga oli see, et mingi map oli selline, kus ühed alustasid kuskil hästi kõrgel selle nagu mäe jala, mill mingi helikopteri päed või see oli nagu see, noh, maandumisrada oli. Ja siis põhimõtteliselt oligi see, et see meeskond, kes siis seal pool nagu kaarti alustas, siis neil oli nagu see eelis, et nad saidki sinna platvormi peale eheda siis snaiprite või skoopidega, relvadega lihtsalt pühkida seda kaarti keskelt nagu puhtaks kogu aeg. Ja. Selle osad, ma mäletan, et Battlefieldis on alati mingid osad kaardid eriti pekkis olnud selle balansiga. Bad Company oli ka mingi lihtsalt, et kui mingid tüübid tanki said, siis võtsid siis spoonis maha ka kohe. Seal mõned olid nagu sellised väga, väga retsid kohad. Aga jätkuvalt Bad Company 2 kõige parem Battlefield. Viie ma sain tasuta isegi videokaardiga, aga ma mitte kunagi mängin seda. Ühtsegi minutit. See mul oli nii leige huvi selle vastu. Ma olin õhinas, ossin endale. Eeltellisin selle Deluxe Editioni. Ja siis mängisin paar tundi ja sinna paika seegi. Nagu see oli okei, aga noh. Kas teil on mingi enam vähem okei kampaani ka või on pigem? Ei, oota. Ma mängisin ju seda kuredi EA Accessis, seda trialit. Minu mõelest see oli see PlayStation või Battlefield 5. Aga... Tal oli jah see mingi... Aga see oli nagu suhteliselt selline mingi tüüp kuskil vuras kõrbes ringi ja tulistas tüüpe. Igavali. See on kõige rohkem vist avaliku diskussiooni tegitanud Battlefield viimasel ajal jällegi. Kuna seal olid need mingisugust ära amputeeritud kehaosadega mingid võitlejad olid. Ja see on naisvõitlejad. Naisvõitlejad. Ja Kongsuga naine oli seal põhimõtteliselt. Ja seal oli veel ju teistmoodi nagu võitlejad. Jah. Ja siis see oli hästi suur probleem, sest tahan realismi enda tulistamismängudes. Sest ühtegi teise maailmasõja tulistamismängu pole olnud, mis oleks realistlik. No õnneks nüüd on see simulaator väljas, see Modern Warfare, see... Warzone. Jah. See on nii realistlik. Kõige realistlikum tulistamismäng ever. Ei, tegelikult Battlefield on okei mängida siis, kui sul on reaalselt terve squad on olemas, et sa saad nagu koostööd teha, sest mingi suvaliste tüüpidega lihtsalt vaatad, iga üks paneb tähesti oma ette rida selle, siis mõtled, et jah. Et inselgelt on, sa saad aru, et need tüübid ongi mingid sellised võllid, kes mängivad tavas Call of Duty Team Deathmatchi samamoodi, et lihtsalt jooksad pea laiali otsas, keegi ette satub, siis täristad, jah. Niimoodi mängitaksegi. Ei mängita. Niimoodi tehakse sõda ka. Jah, kindlasti. Jooksid kuskile kuredi varemete vahel. Kõik nagu individuaalselt, mitte ühtegi nagu taktikalist käiku ei ole. Ei, aga sa tabad enda vastast ootamatult. Kuredi vastaste väed tulevad, okei, nüüd nad tulevad siit raudselt, tulevad mingi üksusena kuskilt siit nurga tagant. Ja siis mingid ju suva venad lasevad üle platsi ja karjuvad sul. Oi, fuck your mom! See viskab nagu nii kuredi segadus ära, et sa ei oska nagu vastu tulistada. Alati on südant soendav see, kui sa Call of Duty multiplayeri paned käima ja siis uus Call of Duty mõtled, et saad rahus mängida, siis venn mingi, I fuck your mom! Ja see on see, et õige jah, tuleb mute panna kõik need mängijad. Siis kui kunagi Eesti peaks sattuma konflikti mõne vastas riigiga, siis õnneks meil on 360 no-scope'id oskavad kõik, et we got that going on. Jah. Ma arvan, et jah. Kübersõdureid on meil palju. Jah. Ja meil on nii palju metsasid, et on julge teabagida, keegi ei näe siin kamoga. Sa ei pea muretsema, et keegi jookseb selga, vaatab kaugelt juba, näeb ära. Eks siis, kui sul tiimiga see on surma, saab seda teabagitada. Ja võtad kõik ta asjad ära. Jeesus Kristus. Heakene küll. No, nii kaugel asja ei lähe.
noh, loodame. Loodame tõesti. Vaata, kunagi ei tea. Uued generatsioonid inimesi tuleb ka peale, et mis neil mõttes ja tegudes on. Mine sa tea, jah. Maailm on üllatusi täis. Aga kuna me olime juba põhimõtteliselt Call of Duty lainel, siis võime liikuda ilusti uudeste juurde ja alustada sellega, et oi, siin on isiga kaks asja. Alustame kõigepealt sellega, et Activision on rikas kompani ja see rikkus tuleb tõenäoliselt mikromaksete pealt. Sellepärast, et kolme kuuga roogiti kokku siuke kena 1,2 miljardit dollarit mikromaksetega. Mikromaksete ja nahaalsusega, ma arvan. Ja. Sest vaadates praegu seda tulevat Call of Duty Cold War'i, siis seal on päris huvitav, kuidas on Xboxil lahendatud see karpid, noh, nii-öelda füüsilised koopiad, siis visuaalselt täiesti identsed karbid, lihtsalt ongi Series X'il on pandud ülesse karbi nurka veel eraldi pisikene kleeps, mida see on, noh, kui sa poes võtad selle, sa ei hakka uurima, et kus sul see mingi nurgas pisike kleeps on. Et põhimõtteliselt võid kogemata vale koopiast. Ja üleüldiselt, kui sa tahad endale next gen seda asja, pead nii-öelda veel lisaks maksma. See on tegelikult huvitav tähelepanek, sellepärast, et see on vist esimene põlgkond, kus nagu Microsoft ei ole vahetanud enda karpi. See on nad kasutavad täpselt sama disaini. Esimene oli, noh, alati on roheline olnud, aga esimese need kuradi paberikujundused olid mingi mustad riibuga ja siis 360 oli mingi hall ja valge ja mingi siuke. Ja noh, One ilmselgelt paistis hästi silmaga. See on, jah, kuradi fucking kaval. Eriti ei, nüüd, kui mingi segadus on. Point on selles, et noh, et kui sa noh, selles suhtes, et kui kõik teised mängud pakuvad sulle seda, et kui sa ostad One'i mängud, kõik teised. Ja peaaegu kõik. Paljud teised. Et siis sa saad selle nagu Smart Deliveriga, saad selle nii-öelda patchi ja sul on all good. Aga Activision on siuke aferist, kes siis tahab sul lisa raha saada sellest. Et digitaalsen on see nagu lihtsamini hoomatav, kuna seal on see otses mõttes ongi see cross-gen bundle, kus on siis mõlemad versioonid. Ja ma just maksad ainult tavakoopiast mingi kümpsi rohkem. Aga see on ka päris palju. No jah, tegelikult küll. Lihtsalt ühe tavalise patchi eest. Et sa maksad lihtsalt kümneka mingi uuendsu eest. Aga jah. Activision palju, on... Palju Bobby Kotikul raha on? Siit tahaks. Ta on siis selle kompani ninamees. Aga why was Bobby Kotick in Moneyball on üks vastustest, mida mulle pakutakse. How much is Bobby Kotick worth? Ma arvan, et ta magab raha pakkida otsas. Okei, okay, siin mingi vanem 2017 märts, aga siin on 481 miljonit. Estimated net worth. Pole seal muidugi väänatakse nendele ülemustele neid boonuseid ka selles kuridi firmas. Päris mõnuga. Ja siis töötajad jälle kannatavad. Ah, ja kuna rääkisime, siis Call of Duty oli üks suurim teenija, räägitakse, et siuke neljakordne kasv võrreldes eelmise perioodiga. Okei. Või noh, eelmise aastaga. Ah, no see on siis mõeldud seda, et see 2019. aasta Modern Warfare pisis nii palju sisse. No nad ju Warzone'iga tõmbasid korralikult. No jah. Enne seda ei olnud. Seal on lihtne, kui nii unustada, et oh, tasuta mäng ma nüüd siis natuke nikka annan. Õige, jah, see Warzone oli ju tuli täitsa tasuta lisana. Palju te ise olete andnud? Activisionile või? Või üldse mikromaksed? Ei, Activisionile. Activisionile. Natukene ikka. Päris mitmed Call of Duty'd. No, mikromaksed. Mikromaksete spetsiifiliselt natukene. Call of Duty Ghostsis oli... Ja seal oli päris mitu head asja. Esiteks sa said Snoop Doggi endale announceriks võtta, mille eest ma maksin raha. Mängus, mida mul enam ei eksisteeri. Mis mulle eriti meeldi. Aga Snoop Dogg oli ikka seal. Ja siis seal oli mingi kanepi lehtedega skin ka relvale, mille ma vist asjan. Nii et ma ei ole süüst puhas. Kurat, kui ma niimoodi mõtlema hakkan, siis Ghosti sai kõige rohkem mikromakseid panustatud. Teistes Call of Dutydes ma ei ole ühtegi skinni ega asja ostnud, aga ei, sorry. Modern Warfare ja asja. Skinni?
Või noh, selle mingi blueprint või mis iganes nad on. Ma ei tea, misigi tea, mis need blueprintid on. Blueprint on põhimõtteliselt see, et kui sa nagu ostad selle, siis sa, vaata, muidu sa pead ju neid relvalisasid ju unlockima, eks? Mm-hmm. Siis on see, et sa saad lihtsalt... juba nagu mingi kindla setupiga relva saad endale kätte. Okay. Et mul oligi see, et tahtsin mingit kindlat seda relva setupi kätte saada, siis ostsin selle blueprinti omale. Aga kas sa olid rahul selle tulemusega? Jah. Siia maani kasutan seda. See on nagu ainukene see setup, mida ma kasutan, et selles suhtes money well spent no, 80 plus tundi Call of Duty all. Ja mis see skin ise vist maksis, või no see blueprint maksis äkki mingi 2-3 euri. Tegelikult selles mõttes on kallis. Mm-hmm. Ja no eks raha niikuinii kaab, aga õnn kestab. Õnn kestab, siia maani kestab. Skinnid mängudes jäävad. Mm. Ja seda ka niikuinii. Kuna me oleme juba Call of Duty lainel, siis räägime pisut ka sellest, et tänavune Call of Duty Black Ops Cold War arvutil hakkab ruumi võtma kuni 250 gigabaiti. Püha taevas. See on rits. Selle saad natukene... Stenna aga osta endale suurem kõva kettas. Jaa, 250 on selle puhul, kui sa nagu maksätete peale paned mingi 4K ja kuridi ray tracing ja mis iganes veel on ju. Aga ikkagi on see debiilne suurus, ma julgeks öelda. Jah, selles suhtes, et see ei ole lahendus, kui sa hakkad endale reaalselt mingit suurt kõva ketast kogu aeg juurde. Yeah. Et kui sul nagu teised mängutootjad suudavad nagu visuaalselt isegi parema mänge teha... No vähemalt samal tasemel. Või noh, vähemalt samal tasemel, jah, et... Ja mille mängu suurus jääb sinna 40-60 gigakanti, et mm-hmm. siis nagu tekib suur küsimus. See oli naljakas ja ma nagu jagasin seda uudist erinevates gruppides, siis hästi palju tuli vastuseid, et aga osta endale suurem ketas. Mm-hmm. Nagu, et, mis sa vingud? Kaua sa vingud? Et nagu, et mida sa hädaldad tarbi rohkem? Mm-hmm. Mul on kuidagi nagu jäänud sellisest aastate tagusest ajast mingi emotsionaalne selline kuidas ma ütlen just selle mängu allalaadimist suurusega, et noh, nüüd on muidugi tänapäeval on need kiirused nii suured, et vaatad, et oh, mis on 100 gigane mäng, et tegelikult praktikas ta tõmbab kiiresti alla, mm-hmm. aga ta on kuidagi emotsionaalselt kurnav, ise kui mul see ruum olemas, ise kui mul see interneti kiirus olemas, siis kuidagi mul on vastumeelsus, ma vaatan, et noh, et mingi mäng, mis tundub, et võiks olla mingi, ma ei tea, 15 giga, aga siis ta näitab mulle 70 või 50, siis mul on kuidagi sõike, et noh, et kas ma nüüd hakkan seda tegema, et aga see on lihtsalt sellepärast, et noh, lapsepõlves oli see, et mingi väikest asja tõmbasid mingi 2 päeva vaat. Mm-hmm. Et noh, see on sõike taak, mida kanname siia maha. Jaa, aga selles suhtes, et ikkagi noh, mis tänapäeval siuke tavataks on 1 terabaita, eks? Mm-hmm. See on 1000 giga, aga nagu kui sa mõtled, et juba ainuüksi mingi kesket läbi siuke tavaline mäng ikkagi võtab 100 giga ruumi. See on ikka väga jõhker. No jah, eriti kui sa mõtled, et siin noh, et sul on üli vinge arvuti ja tõmbad selle kuridi Black Opsi terve posuga alla, tahad kõike, absoluutselt kõike mängulaadu proovida. Ja siis see on alles nagu nii-öelda alguspunkt, sellepärast on tead kuridi uuendusi ja lisasid ja point on selles kasata ka, et seda numbrit. Sa ikkagi tahad ju uut mängu enamasti mängida SSD peal, aga mingi 2-terane või 3-terane SSD on päris kallis. Et noh, okei, sa võid jah osta selle pöördava kõva ketta, aga see tähendab seda, et sa nagu jäädki neid laadimisaegu sinna ootama. Võid kohvi teha endale vahepeal ja hommikusöögi ära süüa ja siis ikka laeb sul. Et SSD peal mängida, noh, ma ei tea, kui sul isegi 500 gigane või 1-terane SSD on, siis see võtab sul ikkagi nagu poole või neljandiku võtab kohe kasutuspinnast ära. Ja nagu Sten mainis, et see pärast siis nende update ja nende suurused, et just mingi aeg nüüd viskas mul lõplikult, mul Dota 2 oli installitud, aga ma haru-arva mängin seda ja siis jälle tuli see, et seal järjekorras on mingisugune suur see ja siis see oli juba mingisugune 10. kord, kus ma nagu ei mängi mängu, aga updatein seda kogu aega, nüüd mul viskas nagu üle ja siis panin, et
ka minema. Ja, sa olid, see, see... tegid seda Rannamaja Oskarit. Aitab küll! Ja. Ja. No, selles suhtes selliste mängudega on ka see asi, et ehe näide on see, et sa tuled lõpetad tööpäeva, mõtled, et lähed koju mängima, siis tuleb sulle mingi 50 gigane update, mida sa ilmselt mingi tunnikene ikka laed. Sul on juba nagu enda vabast ajast üks tund või isegi rohkem on sul nagu raisus, et see, need suurused ei ole okeid. Mm-hmm. Nagu ütles Reket pizza loos eos, olen Warzone'i update kui, siis, kui semud pelavad. Mm-hmm. And we all felt that. Jaa. Need, need kohad või see, see koht seal loos on alati siuke, et tekitab siukse sooja tunde südamesse. Mm-hmm. Ja samas ka nukra, mm-hmm. sest me kõik teame seda valu. Rääkides valust, siis Ubisoft lükkas mängude ilmumiskuupäevased edasi. Ohvriteks on Rainbow Six, Quarantine ja Far Cry 6. Pisar. Nukker, jah. Far Cry 6 kuulutati välja kusjuures selle aasta juulikuus, ma mõtlesin, et natuke hiljem, mm-hmm. aga tuleb välja, et see on juba nüüd isegi pikalt olnud nii-öelda teada. Ja siis öeldi, et 18. veebruar 2021 ja Quarantine kohti ei öeldud mitte midagi vist väga. Ja mõlemad... Siis jah, mõlemad põhimõtteliselt pidid ilmuma enne 2021. aasta märtsikuud, aga nüüd ilmuvad millalgi peale seda. Aga tõenäoliselt enne 2021 lõppu, loodetavasti. Mm-hmm. Nende enda sõnul. Võib olla. No samas need ei ole väga mängud, mille pärast mm-hmm. tunglema peaks ka. Ja, võid ju mängida neid 3, 4 ja 5. Far Cry, sama põhimõtteliselt. No lihtsalt saadki uue numbriga, saad lihtsalt teise temaatika nagu või noh, selle maailma ja siis plot on ka võibolla veits, veits teisem, aga mm. lõppkokkuvõttes on ikka sama. Viskasin, mingil hetkel laadisin, ostsin kolme selle nii-öelda... Klassiku või? Ei, ei, see, mis ta oli mingi, mingi remasterid vahepeal tuli? See oli ikka klassik. Oligi vist Far Cry 3 klassik. Ah, no võibolla. Ühesõnaga selle natuke täiustatud Far Cry 3 asjin Xboxile, siis ta seisis mul seal kõva kettel tükka ja siis ma uninstallisin selle. Ma mõtlesin, et ma ühel hetkel jõuan selleni. Mm-hmm. Hui. Ei, Far Cry on väga toredad, aga, aga nad ongi lihtsalt süksed toredad nagu mingisugune lapsepõlve mälestus, mis on seal, et, aga sa ei taha seda kogu aeg näppida ja sa ei taha sellega pikalt nagu aega veeta minust. Mhm. Et nagu vahepeal on tore, aga ta ei tekita nagu mingit suuremat emotsiooni, vähemalt need senimaani, mis need on olnud. Mm. Ja kui esimene tuli välja, mis oli 2003-2004 ja ma olin siis, olingi vastavalt 13-14 siis, siis oli küll emotsioon suurem, sest ta oli niivõrd raske ja ilus ja teistmoodi. Aga ma ei tea, need uuemad ei ole nagu... No kaks ja kolm olid ka veel täpselt. Kahel oli see, et lihtsalt see graafika ja see... See oli see tulesüsteem. Ja see tulesüsteem plus see, et kui sa... Ja malaaria. Ja see relvad kiilust ka. Ja sai kuuli välja võtta. Ja, mm-hmm. ja see, et see oli nagu siuke... Ah jah, ja seal oli need hästi detailsed animatsioonid ja siis mm-hmm. peale seda alati lihtsalt... Kas kahe siis oli see, lember, et see mingi ala tankidega tõmbasid kolmes vist oli juba jah, lihtsalt see, et tõmbasid... Tõmbad selle kuridi sideme ümber või ja. Siis natukene lihtsalt patsutad, kui sa põlesid. Aga kolmes oli lihtsalt see äge, et seal oli väga palju nagu rohkem teha ja siuke suurem kaart oli. Ja. Mm. See oli kuidagi chill, jah. Mm-hmm. Kolm oli ilus värviline ka, ja. Teine oli siuke pruun või siuke mm-hmm. nagu noh, siuke spetsiifilise nagu, filtrid. Nagu kõik selle ajamängud, Oblivion vist oli ka suht samal ajal. Oblivion oli ka üsna siuke. No see oli ikka mitu aastat enne. Mm. Oblivion. Oblivion 2006 vist. Midagi sinna no, kõnti. Ta oli ikka, jah, maks 2008 mõtleks. Mm. Oblivion pidi olema 2006 või 2005. 2006 märts, jah. Vahi värki. No nii. No, nii. Siis ta ikka väga sinna kõnti ei olnud. See no, oli 6 aastat, oli vahet. Jah. Ainult. Kas Far Cry 2 oli 2012 või? Ei, kolme mõtlesin. Ei, mõtlesin. Kaks ja Oblivion olid. Ta vaatame Far Cry 2 on meil 2008 vist oli ehk, aasta 2008 oktoober. Mm-hmm. Siis siin on ikka hea paar aastat vaat. Mm-hmm.
see oli jälle üks selline mäng, mida kellega arvuti väga ei jooksutanud, kui see välja tuli. Ja noh, väga hästi ei jooksutanud. Mäletan, et ma vist Far Cry 2 lõpuks tegin läbi 2012, kui mul oli vähe kobedama arvuti, et siis lõpuks sain enda, mis mul tollal oli, see mingi pisikene 4-3 suhtele monitor oli 1280 korda 1024 resolutsiooniga. Siis lõpuks sain põhjas graafikaga mängu ära mängitud. See on juba õnnelik selle üle. Tolle hetkel oligi ju Far Cry ja siis Far Cry 2 ja siis Crysis olid need kaks tükki, kui ühel ajal niimoodi benchmarkiti ja nii arvutid. Aga mitte keegi ei räägi enam Far Cry 2 selles võtmes. Alati on just, can it run Crysis? Crysis oli ilu, nagu visuaalselt ilus mäng, aga siit tahaks iga mäng. Mm-hmm. Ja. Nagu reigelt iga mäng. See oli ikka juhker. See kaks on nagu on mitte midagi toimu. Ja, kaks mulle meeldis. See oli natuke huvitav, nagu see kaua ikka viitsid seal džunglis mütata, kõik on täpselt samasugune. Oi, see palm on hästi, hästi uhke, palju parem kui see teine. Kaua ikka viitsid kilkkonna peksta. Kaks pani tundma, et sa oled nagu siuke, oleki siuke ehe dinamees, kes nagu täristab kõik võimalike relvadega ja kunagi ise põhimõtteliselt viga ei saa. Dinamees? Oli ju mingi plönni siis. Plönnboi. Jaakene küll, kui me juba rääkisime mängude edasi lükkamisest, siis mitte ainult ei lükatud edasi Cyberpunk 2077, vaid ka teised mängustuudiod arvasid, et okei, nüüd peaks natukene positsiooni vahetama sellepärast, et kui Cyberpunk maandus detsembrisse, siis Path of Exile'i laiendus ja Everspace 2 varajane sissepääs mõlemad lükkusid jaanuari. Konkreetselt sellepärast, et Cyberpunkile mitte jalgu jääd. Okei. See on päris hea. Samas Path of Exile on nii nagu siuke oma kindla selle nagu mängijaskonnaga, et ma ei usu, et neil probleemi tegid sellest. Tea. Everspace'i puhul ütlesid kohe, et neil on nagu, et teavad mingi varasema koostöö järgi, et seal see need mängijate baasid suhteliselt kattuvad. Või noh, mingi info neil on. Ah, okei. Et ju siis ikka ollakse kindlad selles. Noh, Cyberpunk on ikkagi selles suhtes nii-öelda aasta lõpus üks kõige oodatumaid mänge. Ikka veel, jah. Ikka veel. Ma ei teagi, mida ma puhkusel mängin. Ise endaga. Valoranti. Aga veel. Ma pole siia maani tööle pannud seda. Ma ka ei ole. Seal on mingi, mul on mingi autentimis jama, et ta on ennast välja loginud ja ei ole kellegi aega et otsida nüüd seda, mis see meil oli. Ja mul on täpselt sama asi. Ma haksin nagu, ma ei mäleta, mida ma tegin. Ma võibolla mingi haksin uut kontot looma enda meiliga ja siis vaatasin, et ai, see on juba kasutusel. Siis ma selge. Hui tean, mis password on. Aga mitte kunagi ei tule seda ideed, et paiks reset password ja saadaks endale meilile. Selle lingi, et sa saad parooli ära vahetada. Ma ei viitsin tegeleda sellega. Mul ei ole nagu seda piisavalt motivatsiooni, et ma mängiks ka seda. Või noh, see ei olnud nagu suuke, et tavai, mängime Valoranti. Või lihtsalt, no heakene küll, see tuli välja. I guess I'll check it out. See on nagu mina panen korra aastas Fortnite'i käima ja siis ühe mängu teen ja panu vastu. No vähemalt saad mängida. Suht tihti mul läheb see Epic Games'i parool meelest ära. Siis ma olen vist viimasel ajal, kuna Epiku poest olen Tony Hawk'i ja paar mängu veel ostnud, et siis... Nüüd peab meeles pidama. Ei, siis ma põhimõtteliselt korra nädal resetin paroolist, mäletan, mis ma sinna panin. See on hästi siuke näitab raske. Näitab selle olulisust, aga mõtlen nagu, et hästi raske, et vaat, et turvalisuse huvides oleks hea, et sul on igal pool erinev password ja kõik on nagu mingi hästi kuridi keerulised ja kompleksed ja mõtlesin ka mingi paar aastat tagasi, et ai, et unustame nüüd selle passwordi ära, mida ma olen põhimõtteliselt ülikoolis saati kasutanud absoluutselt igas portaalis on ju, et mõtleme igale poole mingid erinevad passwordid välja, siis ma igakord, kui ma mingi uue konto tegin või vahetasin passwordi, siis mõtlesin, et okei, mul jääb meelde. Ja siis lähed järgmine arv tagasi, võt, fuck, mul ei jäänud meelde. Noh, on olemas need nii-öelda password reminderid ja asjad ka, aga
Ja siis see on see, et siis pane on kuskile selle, kirja. Ja pane kirja see, siis on mingi, et võta see app lahti, vaatad sealt aas on see, siis toksid selle sisse. No muidugi on vist need mingid, mis need on mingi passvoltid või siuksed asjad, et saad enda brauserile tõmmata selle, siis sul on kõik paroolid seal kirjas, aga siis tekib nagu see mõte, et kui keegi peaks sinna sisse äkki, mis on nagu absoluutselt kõikide asjade paroolid läinud. Siis paned paperile kirja, kaotad selle ära kuskile. Ja. See on nagu niivõrd palju erinevaid senaariumid. Kui ma vist kunagi rääksin ka sellest podcastis, kuidas selle autentimise appiga on, vaata, mis kui mingi erinevates nende asjadest. Google Authenticator. Google Authenticator, jah, et kui sa vahetad telefoni, siis on nagu ilge jura seda, nagu neid uuesti tagasi saad või käima saad, sellepärast, et sul on vaja mingit koodi, mida sa ei saa, sellepärast, et sa ei saa appi sisse. Mingi nagu rakendus oli, teema. Mis suudab selle kuidagi sünkida pilvega niimoodi, et kui sa nagu teise seadmesse selle installid ja kontoga sisse logid, et siis nagu kõik hästi. Aga mina pean oma Epic Store'i seda kasutajat kogu aeg sees logitana hoidma sellepärast, et kogu aeg tulevad tasuta mängud, et ma saaksin siis teha oma seda tavapärast rutiini iga paari nädala tagant, kus ma võtan uue tasuta mängu, laen selle alla mingi 20 gigabaiti, panen settingud paika, panin tööle, mängin 3 minutit, uninstallin, panen epiku kinni ja siis lähen süüa tegema midagi, et ma ei saa nagu ilma sellet elada. Viimane oli nüüd Ghostbustersi mäng, mis ma tegin üleile seda. Et see oligi täpselt, see kogu protsess kestis mul ilma downloadita võibolla mingi 8 minutit. Mul oli umbes sama. See on kõige spetsiifilisem asi, sest mina olen lihtsalt sinna, panen need kuridi linnukesed ära, et okei, pane see mu sinna kuridi collectionisse, siis ma panen kogu selle pasa kinni uuesti. Ega ei viitsi hoida need. Mul oli see, et mul oli kergelt nagu ikka selle Ghostbustersi mängu vastu huvi. Ei, no, mul on paljude nende mängude vastu huvi, mis Epic Games tasuta jagatakse. Mõtlen alati, et võiks ju, aga siis lihtsalt ei tee seda kunagi. No, sellest suhtes ma arvan, et meil on nagu tekib see blokk, et arvutid aga tuleks mängida. Seda ka. Aga üldiselt on see, et põhimõtteliselt oligi, laadisin mängu alla, pain korra käima, tegin selle viis minutit tutoriali, tegin seal ära ja panin mängu kinni, mõtsin oma peas proovitud. Linnuke kirjas kuskil. Ja. Mul on sellega ka veel, et kui ma olen alkoholi tarvitanud ja tuleb nostalgia peale, siis ma olen võibolla viimase viie aasta jooksul ütleme 2-3 korda tulnud õhtul purjuspeaga koju ja installinud Half-Life'id vanad peale ja siis kui on install tehtud, siis olen magama läinud ja sommiku mõtlen ja vaatan. No, mõtlen, et sul on selline asi, et purjuspeaga lähed koog.com ja vaatad, Baldur's Gate, see oli väiksena üli hea mäng, ma mängisin seda väga palju, aga ostame uuesti selle, pohku, et see kuskil Steamis on lihtsalt nagu lahmid ära, siis avastad pärast, et mul tegelikult need mängud juba enne olid olemas. Mina jõin ükskord kodusõluti, ostsin selle pärast hiljem PlayStationile prototype'i bundle'i, vaata, kus on üks ja kaks. Jaa, ma mäletan, sa tol momentil, kui sa olid... See tundus odavam, kui see tegelikult oli. Ma ostsin selle mängus üli hea, ma hakkan mängima seda järgmisel päeval. Ui, on vaja. Siia vaani seisavad seal, kui redi mu konto peal mõtled, nagu mida ma teen nendega. Pole siia, ma olin prototype'i mänginud. Prototype 1 oli tegelikult päris tore. See oli selline mindless fun, läksid, tampisid, süütuid linnakodanike peale stressirikast tööpäeva. See oli nagu mõnus. See oli sellel hetkel, kui sellise mänge väga ei olnud. Selliseid avatud ruumiga tampimismänge. See tuli vist Infamous, aga samal ajal PlayStation 3 peal oli Infamous. Aga prototype oli nagu multiplatform. See olid nagu veits sarnased, ta olid mingi kuriti supervõimetega tüüp, jauras mööda linna ringi ja andis kõigele molle, kellele ta tahtis. Mäletan, ma kuriti Infamouses ka, kui piinasin inimesi piisavalt. Sadist. Ja, virtuaal sadist. Ise ei saanud toona seda mängida, aga mu sõbral oli videokaart, mis oli see 8800, et sellega sai siis ma käisin külastal. Mul tol momentil, kui see prototype välja tuli, siis elasin Tartus ja olin sugulase juures külas ja siis ta mängis ka seda. Tal oli ka mingi tollal ikka väga püss
püss lauaarvuti ja siis lihtsalt vaatasid, et oo, jaa, tundub väga mängi ja siis mõtlesin, et ma ei mängi seda kunagi. Siis mul ei ole lihtsalt võimalik seda mängida. Tollal oligi mingi juustune asuse läpakas, mis on vaeva isegi Commander & Conquer Red Alert 2 vedas välja. Mõnetan, ma ikka omal ajal vaatsin hästi palju seda prototaipi mingit trailerit, mis nagu nagu jõhkralt hea välja, sest ma olin aastaid mingi PlayStationi ja Xboxiga mänginud. Mm-hmm. Need olid nagu sellised okei pildiga isegi, siis tuleb mingi sellised HD lüke. Yeah. See oli korralik. Kas see oli siis, kui veel, peale? Jah, siis kui veel põlgkondade vahetused tähendasid midagi. Visuaalses mõttes. Jah. Sest nüüd enam põhimõtteliselt ei tähenda siitagi. Nüüd on natukene teravamaks läheb. Ja nüüd on mingid muud hüved. Kellad ja viled. Mm. No jah, selles suhtes natukene teravamaks läheb sellepärast, et need masinad suudavad nüüd päriselt 4K-d mängida sul maha, mitte seal mm-hmm. kuskil 1440p või mis iganes. Fake kaad. Mm-hmm. Rääkides visuaalsest ilust, siis PlayStation 4 mäng Days Gone saab täiendust PS5 peal. Dünaamiline 4K ja kuni 60 kaadrit sekundis. Ok. Mm-hmm. Oota, mis see tweet oli? Oota, ma otsin üles, see oli päris hea tweet. See oli selle Broken HD Games. Oota, kohe otsin. See oli minu mõelest. Mulle meeldis. Jah. Mulle väga meeldis see. Days Gone targeting 60 FPS on PS5. When is it gonna target being fun? Exactly. Jah, põhimõtteliselt. See on kõige ausund tweet, mis üldse kunagi interneti üles riputatud on. Ma usun, et see mäng võibolla oleks meie silmis lõbusamand, kui me ei oleks Last of Us enne mänginud. Võibolla siis ta oleks parem on. Või ükskõik millist mängu enne mänginud. Ja, aga pärast Last of Us 2 nagu Days Gone hakata põhimõtteliselt järgmisel päeval võtsin korraks ette, siis või ei, uninstalli uuesti. Ootsin mingi pool päeva, et see sealt storyst tõmbaks veel mingit patchi alla ja siis paid tunniks ajaks mängu käima, siis uninstalli. Ta oli okei, aga lihtsalt igav. Selle oli nagu, täpselt nagu see tweet ütles, et it was not fun või noh, ainult mõista tähendab. No, selles suhtes ta ei olnud okei, kui ta ei ole lõbus. Mm. Kui sul on nüri seda mängida. Jah, täpselt. Mm-hmm. Siin vahepeal ju käis selline uudis ka läbi. Ma ei pannud seda dokki küll kirja, aga see, mis ta on Kredi Vampire Masquerade. Jah. Nii. See saab ju mingi Battle Royale mängu, see seeria. Mis mõttes nagu? Ma ei tea otseses. Oota, ma otsin üles selle nüüd. Ma lihtsalt mäletan, et see käis läbi. Vampire, oota, oi Jeesus. Ma ei oska kirjutada. Vampire the Masquerade. See on seotud siis uue nagu välja tulnud. Oota, nüüd ma hakkan otsima. Sellepärast, et ma kunagi nagu otseselt ei lugenud seda päris täpselt läbi seda uudist, aga see on fakt, et selline asi Vampire the Masquerade Battle Royale tuleb. Aga on ta siis seotud selle uus versiooniga või? Mm, no. Mis on juba eraldi täitsa? No ta põhimõtteliselt on ju seerias sees meelda. Bla bla bla, choose your playstyle, bla bla di dadi. Kui palju sa jõuad saki teha või? Mm. 2021 teises pooles Peter Lassman huus saaks ja, Bloodlines 2 tuleb ka umbes samas kanti välja ja nad ei ole siin mitte midagi öelda selle kohta. Kuskil, millal see välja tulema nüüd? 2021 teine pool nüüd see Battle Royale või? Mõlemad. Ja, sest seda kõrdi Bloodlines lükkate ka mitu korda edasi. Mm. See pidi mingi sel aastal väki veebruaris ilmuma. See... Või midagi? Ei, see vist pidi olema uue generatsiooniga pidi. Ja... Ei, no algselt. Algselt. Aga kui ta pole natuke katki, siis kas ta üldse on Bloodlines? Jah, see on hea küsimus. Mm-hmm. See... Kui nad nii valmis teevad selle. Mm-hmm. Siis polegi nagu päris. Siis ei ole jah, enam Vampire. Mm-hmm. Mm, development, plaadi, daadi, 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 Jeesus. Okei, esmalt teasiti 2019 veebruaris. Mm-hmm.
ja jah. Ja siis on mingid uued kuupäevad. Aga sellel ongi ainult ju mingi CGI, mingi trailerid. Ei, seal on mingi gameplay asja ka minust olnud. See oli isegi hästi pikk vahepeal. Mis see Xboxi üritus oli see mingi... Ei va, oot, fuck. Meil on hästi palju küsimusi täna, millel meil ei ole vastuseid. Seda infot on liiga palju viimasel ajal. Räägime meie olles eelnevalt hädas olnud uudiste leidmisega saate jaoks. Jah, hapukurgi ooajal. Bloodlines 2. Gameplay. No siin on juba 28 minutit näiteks esimene vasta. Seda on ikka päris palju. Seda on ikka reitsilt palju tegelikult. See näeb täitsa okei välja. On näidev. Jah, mingi tšikiga rääkis just klubis, kellel oli avartekult tee. Siis praegu on mingis tunnelis. Peksab käega vastu raudvõre miski pärast. Nüüd on kuskil torude peal. Ja ma klõpsin läbi. Liigub vaikselt paide sööklasse olema. Jah. Ja nüüd räägib mingi mutandiga. Aga see on mingi uhke Unreal Engine peale. Ja. No ta ei ole nagu nii uhke, aga ta on okei väljanägemisega. Mm-hmm. Et ta ei defineeri seda nii-öelda... Mitte midagi. Ta ei defineeri mitte midagi, aga ta on okei. Okay. Aga see esimene osa oli ka ju tegelikult sõikane okei, okay, et seal oli mingi teatud asjad, mis läksid mängijatele peale, mis oli nagu hästi tehtud. Mäng ise oli jah, nagu lahe, aga see kuidas ta katki oli, see oli ikka nagu kohati nagu frustreeriv, aga siis hakkas nagu mingi hetk hakkas juba nagu naljakas. Mm. Vahepeal juurde uudised said läbi põhimõtteliselt, ametlikult vähemalt, aga me võime natuke edasi arutada. Ma just tahtsin küsida, et mis on kõige naljakamad glitchid, mis te olete näinud. Sest mina jätkuvalt meenutan hea sõnaga Red Faction Guerrillat, kus sõitsin kredi seal kaardi peal ringi ja siis lampi avastasin kuskil suva kohas mingi tüübid, kes olid poolenisti nagu kredi torsoni maa sees. Käed püsti, siis tegid mingid jaanalinu häält mingi Naljakas on muidugi suhteline, aga ma arvan, et... Meelde jääb siis võibolla. Või meelde jääb siis, ma arvan, et eks ikka selles Battlegroundsi siis alguses, kui see mäng välja tuli. Ta oli betas ka, nii. Mis ta oli? Ja. No siis olid ikka... No siis kõik peetas. Siis ikka kukkusid ikka igal poolt läbi ja ikka jäid kinni kaia siis see viiendak korda nagu nädalas siis. Ikka viskas nädalas. Nagu üle ikka. Oi jah. See on päris naljakas, et nagu algselt, noh, Pupk oli ju 2017 oli minu aastamäng põhimõtteliselt. Ja nüüd praegu ma mõtlen selle peale, siis mõtlen, fuck hea saast ikka, noh. Saast või? Jah, nagu ei ole üldse arenenud sellest punktist edasi, kus nad olid. Sellepärast ma panin Steamis ka mingi aeg nüüd sellele Thumbs Downi, sellepärast, et ta tuli ju vaata nagu katkise mängun, aga see oli okei, sellepärast, et see konseptsioon ja kõik asjad. See oli üli tuus toona. Aga ta on põhimõtteliselt samasugune nagu mess lihtsalt nagu praegu. Mis on lihtsalt rohkem aastat hiljem ja rohkem nagu neid kaste ja värke. Kaste ja mingi mikromakseid. Battle passe ja kõike muud. Aga ta ei ole siuke mõnus sujuv, vaata, mida ja siis mõni ime, et paljud läksid ju sinna Apexisse üle, mis on siuke, mulle ei meeldi, aga ta on mõnus mängida ikkagi, ta on siuke väga sujuv. Peaks selle uue hooaja üle vaatama. Ja. Season 7. Mis hetkel ta tuli? Ta tuli nüüd... Apex season... Eelmisel nädalal vist või? Ei, see nädal peaks tulema vist. Või see nädal tuli. What time ta see... Aga glitchidest mõtlen... Salvestamise päeval peaks tulema. Jah. Glitchidest mõtlen, mis kõige meelde jääv on võibolla oli see, kui ma mängisin kunagi PlayStation 4 peal, värskelt ostetud PlayStation 4 peal mängisin Dishonoredi seda Enchanted Editionit või mis ta oli? Enhanced ma eeldan ikka. Või Definitive äkki oli. Või Definitive või mis iganes. Enchanted oleks päris hea nagu sõike. Bewitched Edition.
Ühesõnaga, seda mängisin, noh, kuna mul toona oli, elasin maal ja mul oli andmemahu piiranguga kodu internet, siis ma pidin seda patchimata mängima. Siis vist suht alguses oli koht, kus mu tegelane kukkus kogu aeg läbi põranda ja siis see põranda alune koht oli siuke lihtsalt neli, noh, ruudukujuline ruum ja sealt lisand ei kuidagi enam ülesse. Siis ma pidin mängu uninstallima, uuesti installima, siis sealt kohast sain edasi, aga mitte väga palju kaugemale, siis kukkusin jälle kuskilt põrandast läbi. Siis ma mõtlesin, et ma ootan kuu lõpuni, siis kannatab kiirelt selle patchi ära laadida, et tuleks uus andmemaht. Okei. Kus üles me rääksime enne Valorantis, siis seal oli ka mul niimoodi, et mängu täitsa alguses mingi asi, mis pidi juhtuma sellest sisse juhatavas mingisuguses kohas seal kuskil varemetes seda juhtunud. Ja ma olin mingi täiesti katki sellepärast, et mõtlesin, et nagu, no, siin mängus ikka ei saa sellist asja olla. Ja siis kõndisin ka niimoodi arutult mitu minutit ringi, kuni siis panin uuesti otsas peale ja siis tuligi välja, et lihtsalt see üks asja, mis pidi juhtuma, seda ei juhtunud. Ja, mm-hmm. Et väga, väga kummaline. See on, Rits, ma just tassin vaadata, palju Valorantil näiteks Twitchis vaateid on. 8 vähemalt. Mhm. Ma ei taha mitte rekomendada, aga vaatame viewers high to low, just chatting on praegu Royal mäng on kõige liiga palju ja CSGO, League of Legends, Fortnite, Among Us vaibuma see hype selle asja üle, et noh, Apex on võtnud selle nii-öelda oma fookuse ja siis mis need veel Fortnite veel jätkuvalt ma loodan, et mobad tulevad tagasi, see oleks minu soov. Mitte on ausalt, et see on žanri, millest ma nagu mitte kunagi ei ole selle nagu fenomenist aru saanud, mis on nagu nii head. Sest ma olen ise Dota kunagi proovinud. Mäletan, et ma sain Valve'ilt veel selle mingi beta koodi. Gabe isiklikult saatis sulle Gabe meili. Gabe isiklikult saatis, ja... Dear Allan. Ja siis mängisin seda ja ma lõin nagu... Jah, see mäng peab midagi tegema, tundub nagu Warcraft 3. No, selles suhtes, et ta vist selle, jah, Warcraft 3 sellest moodist üles kasvas see Dota. Valorantil praegu 51,6 tuhat vaatajat. Pole paha. Jah, miks ka mitte. Apexil on näiteks 36,9. Ja mis meil siin järgmine, Pupk on näiteks 17 000. Kes esimene? Just Chatting. Ja siis on CSGO 394 kilo. Päris jõhker. See on päris korralik, Counter-Strike on jätkuvalt nii fenomenaalne mäng, et see on... ei kustu kunagi. Aegumatu. Jah. Huvitav, palju Source'i veel mängitakse. See on hea küsimus. Vaatame, kas juba esilt saa... Täna just nägin kellegi Steam'i profiili peale sattusin, kellel oli 4000 tundi seda. Mida fucki? Välja toodud seda. Nagu Counter-Strike Global Offensive. Ei, Source'i. Source'i. Oota, kontrollin, kinnitan üle enne kui me selle numbri välja ütleme, aga jah, Counter-Strike Source'i Twitchis praegusel salvestamise hetkel 25 vaatajat. No see on okei, okay, see on jumala hea, jah. See on isegi hästi, jah, sa arvestas, et ja see on nelja erineva striimi peale 21 ühel, 2 ühel, 1 ühel, 1 ühel. Vist mingi paar aastat tagasi korra painin Source'i käima, siis oli üllatavalt palju mängid seal veel. Seal on vist need mooditud mingisuguseid mäppe mängitakse. Et mingid zombid ja värgid. Tähendab, seal on sa mängid nende tüüpidega, kes on enda võimeid moodinud. Kes lasevad läbi seina ja näevad sind igalt poolt. Ja. Klassikalised vanade mängude lobid. Vaatsin Facebooki täna 8 aastat tagasi ostsin ma Assassin's Creed 3 Xboxile, jah. Ma ostsin selle Prismast veel ja see maksis mingi retsilt on mingi kuridi toona oli mingi juba siis tundus mingi sõga arulage summa. Kas te mäletate, mis on esimene mäng, mille te ostsite täis hinnaga?
See on hea küsimus. See kindlasti ei olnud Assassin's Creed 3. Half-Life 2 oli. Ei tegetud. Jah, ei, ikka Half-Life 2 oli. Mm-hmm. Ja pärast seda oli vist Halo 2. Windows Vista eksklusiiv. Ma arvan, et ma olen PlayStation ühe peale ostnud mingi sellised teisinaga asja. Tooga sina asjad või su vanemad ütleme, enda rahest. Ütleme mingi esimene driver näiteks. Aga see oli ajal siis, kui PlayStation 2 oli juba väljas. Mina olen lihtsalt nagu väga, väga hiljaks jäänud selle peo jaoks. No ma ei tea. PS2 ikka oli ju 6 aastat eksisteeris. No, jah. Yeah. Aga ma läksin nagu PS1 ostma siis, kui PlayStation 2 oli juba nagu suke juba veits olnud poeletidel. Siis üksind ostsin neid kuridi PS1 mänge. FIFA 2004 ostsin näiteks isegi. Ajal, mil PS1 FIFA-d nägid välja nagu mingid kuridi lausokse. Põhimõtteliselt seal oli kõik mudelid olid samad ja siis seal on nagu ainus vahe oli selles, et kas on kiilakas tüüp või siis täpselt sama songsi, aga teissuguse värvi songsiga tüüp. Aa, niimoodi. Kõigil oli põhimõtteliselt samasugune juukse stiili, siis nagu veits mudeti värvi. Aga higi ei olnud näha. Seal ei olnud mitte midagi näha. Võibolla oli nagu selline kujuteldav higi, aga nagu neid pikslid ei eksisteerinud, et higi edukalt edastada. Mäletan, keskkooli ajal oli see, et klassivennad mängisid veel PlayStation 2 peal kõige viimast seda PES-i, mis sinna peale ilmus. See nägi ka ikka nagu räigelt rõve välja. Samamoodi selline lihtsalt kõik nagu tegeles põhimõtteliselt nägid ühesugused välja. See oli ikka huvitavad ajad on, et siis kui veel vanale generatsioonile mingid mänge tehakse, siis vaata, kui halb see kõik välja näeb. See on rets, mm-hmm. noh. Mäletan, ma ühse mingist tehnikapoest, aga see, noh, toona eriti kuskil Raplas tehnikapoes väga nagu mänge leidnud, oligi nagu mingi hästi pisike kapp ja siis seal nagu kapi alumisel riiul oli mingi paar PlayStation 1 mängu. See on nagu sealt lähed ütlema, et ta on seda. Raplas vist äkki oli mingi plus-miinus elektroonika või? Ma ei tea, mis see oli. Kui sedagi? Ei, see oli mingi kuredi X-brand tõenäoliselt. No, okay. Kui see üldse mingi ketti alla kuulub. Rapla kohalik. Peaaegu nagu no, midagi siukest. Aga noh, ja seal oli üldiselt käid seal kuredi nende külmikute ja pesumasinate vahelt lähed läbi, et sinna jõuda kuskile taha nurka, kuskile lao ukse kõrvale asuvasse kapi juurde. Nagu. Mm-hmm. Hämarad ajad. Hämarad, väga hämarad ajad olid. Isegi keskpäeval. Mäleta ka lapsena, kus äkki oli 98 aasta, kus oli mingi spetsiaalne mängupood, oli isegi imelikul kombel. Ja seal oli Diablo 1 oli müügil, aga see maksis nii palju pesosi, et mu isa ilmselgelt ei ostnud seda, vaid ta ostis mulle 99 krooni eest, ostis mingi CD-karbis oli siuke. Diablo oli vaatis pappkarbis, aga see oli siukse CD-karbis oli mingi top maania või ma ei tea, mis seal oli seal pealkirjas ja see oli siis mingi pealt vaates siis mingi asteroidide purustamine. Mõte, vanasti sa nagu pidid reaalselt isegi sita mängu eest päris korralikult rulli välja ja lükkama. Aga selles suhtes, et kunagi, mis oli, no siis kui GTA 2 välja tuli, mäletan klassivena vanemad ossid selle, see vist oli mingi 850 krooni. Mm-hmm. Mõtlesid lihtsalt nagu mõne vanemad võibolla said peagu sama palju nagu 6 palka. Et, mm-hmm, see on jõhker. Krooni ajal. Ma olen mingi korduvalt tõenäoliselt rääkida seda, kui kuskil Lasnamäe poes nägin mingit suke Super Mario 64 1000 krooni. See oli see, ma tean küll, mis poot see oli. See oli minu lapsepõlve poot, kus ma tendile kollaseid kassette käisin ostmas. Mm. 25 krooni, mitte euri, vaid krooni tükk. Ja siis oli 99 in 1, mis selgused kõik mängud on ühesugused. Jah, kõige suurem skämm. Kõige suurem skämm üldse. Aga sellised on lood. Selline on elu, jah. Jah. Ja selline on PlayStation 5 siin laua peal, mida me põhimõtteliselt ei ole adresseerinud. Ei, see on nagu see kirstordil see on see saate lõpuks. Easter egg ainult, et
kogu ees. Terve saade nagu mingi kaks tundi on lihtsalt ja, kuue kees. Või nii kõlle ei ole. Et by the way, siin on PS5. Ja, PS5, jah. Et selline näeb välja. Ja siis, kui te tahate teada, mis, mida te endas kujutab, siis minge e-sport.ohtuleht.ee sinna on liikumas kohe-kohe erinevaid videoid. Olsa te võite minna Õhtulehte vaadata, kuidas miljardid ja Daniel Levy band Fifat mängivad. Kõrge, see ja võib-olla teised ka. Kaalub tõesti nagu... See on päris korralik, jah. Põhimõtteliselt nagu mu lauaarvuti. Lauaarvuti on lihtsalt, võin ka ühendada telekaga ja mängida. Põhimõtteliselt, jah. Aga ta ei ole nii mugav. Mis mõttes? Klaviatuuri paned külge. Jah, aga see juba ongi ebamugav. Peab mingi näkas klaviatuuri kasutama. Juhu. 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 Mulle meeldib D-padiga neid tähti seal ekraani peal rohkem taga. Ei, aga see on nagu DualShock 4-ga vaata. Sa tõmbad sellega touchpadiga ja kuriti... Sa ei tea, või? Ei, ma tean, aga see oli nagu nii sit. DualShock 4 on üldse, sa saad tõmbata saad selle D-padiga. Saad niimoodi. Siis kuriti, jah, teed seda kuriti motion hunjaad ja siis tõmbad touchpadiga. Touchpadiga on päris okei. Okay. Touchpadiga ma väga ei proovinud, aga seda motioni asjaga proovisin, siis mõtlesin, et milleks. Mm-hmm. See oli küll veider, jah. Mm-hmm. See on kõige veider mõnist. Aga jah, otsige meid igalt poolt internetist üles ja tehke midagi ja kirjutage meile podcast@level1.ee. Ja olge sõbralikud. Ja olge sõbralikud ja joinige heatahtlikud, mm-hmm. hea südamega. Yeah. Joinige, mis iganes asjaga see on. YouTube'is members teema. Jah. Peaaegu nagu OnlyFans, aga... Aga ilma pornota. Aga ilma pornota, jah. Mm-hmm. Aga musta materjali saati ikka. Jah. Hiljalt oli suur OnlyFansi leke. Kas sa teadsid? Tean. See oli hüpoteetiline küsimus selle pärast, et ma tean, et sa tead. Sa lugesid seda artiklit. Jah, ma lugesin. Ma isegi maksin selle eest. aga mitte OnlyFansi eest. ma ei tea, ma ei näe pointi. Mm-hmm. Siin ei huvita ühe sõnaga. Ei huvita, jah. See ei ole target audience. Aga jah, võibolla olete teie selle podcasti target audience ka järgmisel nädalal. Kuuleme, näeme taas. Tšau. Tšau. Tšau.